Ülemiste keskuses avatakse kõik ühes lemmikloomakeskus. PetCity Ülemiste lemmikloomakeskusesse tuleb rõõmsa ja uudse kontseptsiooniga ning laia kaubavalikuga lemmikloomapood, kliinik, grooming ja hotell. PetCity kliinik varustatakse tipptasemel kaasaegse aparatuuriga ning professionaalse meeskonnaga. PetCity on seadnud oma eesmärgiks tõsta Eesti lemmikloomakultuuri. Selle lahutamatu osa on viie tärni tasemel veterinaarravi kvaliteettoidu kättesaadavaks tegemine üle kogu Eesti. PetCity Ülemiste lemmikloomakeskuses saab olema ka grooming ehk lemmiklooma hooldussalong. Kõigele lisaks saab tuua enda lemmikud PetCity Ülemiste lemmikloomakeskuse hotelli, kus lemmik saab nautida parimat hoolitsust sinu äraoleku ajal. 5 korda jalutamist ja live ülekanne sinu mobiilis või siis hoopis deluks hoolitsus sinu äraolekul. Tule külasta meid koos enda lemmikuga. Kõik on oodatud. Avame uksed juba juunikuus. Ülemiste, kogu meelelahutus mõnusalt koos.